Ano ba? Okay, manok, kokorokok. Okay, dalawa na lang sila. Ngayon, lahat ng animals, babanggitin ko ha. Aso, aw. Pusa, meow. Palaka, kokak. Bibe, kwak-kwak. Baboy, oink, oink. Ano ba? Unggoy? Okay, unggoy. Okay, pusa! Pusa! Baboy! One, go! Tagal mo magsalita. Sige, dito ka. Tagal mo magsalita eh. Ano yan? Lituan pa lang ha. Baboy! Oink, oink. Alam mo na, oink, oink ha, baboy. Ibon? Manok? Manok? Manok.